Amun a kidel lut to thu tai. Mi themkhat alut tauvin tua hi ban ban a hung kihal be be den lai di. Choi. On the spot mong mong hitai. Hello. Tunia mi jouse henga na advice kabol nom khat umin. Chule tulai tah hi gamsung hi aboi in, aboi lah lah jeng, hoilai um jong le na. Min eioimo jeh a, Meitei te le Naga ten, ano hi kuti kati a eioimo jeh a, ei le ei kioimo lou, ei le ei kiseiset lou be di. Hilai a seisei ho chu, nalou uva tan gel in. Na, min brainstorm nabol khom e. Eiho le eiho kithapi phat hi, eiho le eiho kitosot phat. Kithapi phat. Lom pen a, gal mun a, gal sona mun a, nangma najao thei hih jongle, gal a pat a nabol thei um in chu ipi ham tile, kithapi to ding ngai. Kitosot to ding, kilungto ding ngai. Oimo le le a, seise le le. Adihlou a, hinkho manga adihlou a, vaihom ho, na oimo chu khoh poi. Criticize nabol chu aboi poi. Na, namsung gamsung a ding, khosung a dinga, panla a, thisan phala, ahinkho phala, panla ho chu. Hoitah a, study bol uva, itosot diu, ithapi diu. Chu masapen e. Nam ngailu, gampam a mi dimset a kium e. Akiche nom thei vangin, eima family condition le family situation jeh a chu kiche joulou tampi umin. Amaho tobang dinga advice kabol nom chu. Nam nangailut mong mong a, na Pathen nangailut na hile. Na natohna, nathamna, excellent hin. Athem pen nahina ding kihambol in. Chang chu nam natoh e. Ajeh chu nikho khat le, na natohna mun, na business hen lang, office nakaina hen lang, hoilai hijongle. Asangpen nahung hi tengle. Nanga kona nangin nabol jou, nama dinga pan nalah na thei ding nikho hung um thei. Hicheng chu nam natoh kha hijeh a chu tunia kathapi nom chu gampam a um ho hen la. Chule, tu ground sunga na ground tile gal mun a, khosunga, veng sunga kium lou a, gampam hung jouse. Hoilai hijongle, itoh itham ni jouse uva, athem pen le aching pen, natoh hat pen na. Hiu hitin. Inatoh nauva hi athem pen, expert pen, ina diuvin pan la cheu te. Chang chu nam natoh khat ahin, Pathen loupi kiphon na jong hin. Hichu advice kabol nom hi. Kimkhat chu, gampam a um vanga, alungsung, inlang kile nom a, gal a, gal sat nom a, dimset um ding. Ahinla, adinmun le apanmun chun atoh lou jeh a chu. Aman adalhah le insung, inchen, avah ding um talou jeh a chu. Nop le dam lou a, gampam a, ahithei theina sum hol a, pai hol a, um timte um ding. Chutobang chu kahethem in chuchun, amaho tobang chu, tunia advice kabol nom chu, inatoh, inatham ni jouse uva hin. Kitah tah le, pontho tah le, nasatah in tong tin. Asangpen a, mun sangpen pha na diuvin. Kihambol te hatong tong hitin chule. Social media la jong, khat le khat seiset sanga chu, kioimo sanga chu, kithapi a kitosot diu. Hiche lang joh a hi focus uva thu hahsa sei ding ngai. Na. Lamkai phalou ho, lamkai kisuh lou ho, nam joh mong thei ho. Thu amaho chu nasei teng le amaho chu tosot ding hilou a. Amaho tobang chu hile, ahina, alamkai dihlou nau le, apanmun dihlou nau, lunggel lungput dihlou na te ho vang chu. Isei thei, criticize bol thei, hitia pha, hitia nabol chu adih poi tia sei thei ahivangin, thudih thutah le, namsung ngailut tah a gal sahna, ahinkho phal ho, lungkhina ding thu sei hih beh. Thapi ji, mi thapi ji nahet lou le, namu hi kikan vena, namu kisit vena, um khen khen e. Hichu sei ho hi, power um am e, tha um am e. Na. Ahangsan tah khat jong chu nathusei thip lou jeh a lungkhi thei, lunglha dai thei. Chuchun, thapi dan kithem chu tin, kitosot to dan kithem chu tin. Hinkho mang u tin, mo eu eu pou tin. Ei lungkhi mana mi jouse lungkhi sah ding gu pou tin. Nang nalungkhi le nalungkhi nathip bani min lang macha sei hi. Thapi dan kithem chu. Hichu kasei nom e, kakipah e.